Тавхьид вай ма-аллара, иза гуттар чӀогӀа оьшуш хӀума ду адаман. Тавхьид иза дахар ду, дахаран оьшуш хӀума ду иза. И АллахӀ цхьаъ вара, иза доьхначул тӀаьхьа дийна валахь, стаг велла волуш ву. Вай хьалха ма-дийццара, даим ма-дийццара. Иза хӀора дийнахь яма ю и ахь, хӀора иза са чу узу ахь, хӀора дийнахь хи молу ахь. ХӀан, селхана йиъна аса яам, тахана ца ю аса олу ахь, ца олу. Эцу кепара адаманна даиманна оьшуш ду и тавхьид. Лардан, Ӏалашдан, дола деш, терго еш, тидам беш. И чӀогӀа лардан дезаш ду. И ахь лардарх терра декъала хуьлуш ву эхарт дийнахь. И дийцар, и хьехадар, и кӀалдаккхар, и Ӏалашдар цкъа а кӀордо йиш яц хьуна. Хьуна и кӀордан доладалар хьо галвалар ду, хьо дакъазвалар ду, хьо тилавалар ду. Тавхьид лардан дезаш ду, ризкъ лахарх терра, кхин чӀогӀа. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь хьуна ризкъ диканиг хир ду, ялсаманехь нагахь санна ахь дуьнен чохь тавхьид лардинехь. Дуьнен чохь ахь тавхьид лардинехь, эхарт дийнахь хьан бахам хир бу. ХӀора дийнахь совнах болуш, хӀора дийнахь алсам болуш. ХӀунда аьлча и тавхьид иза хьан шолгӀа дахар тохаралг хилар ду. Тавхьид хьан далахь, тавхьид хьан дацар хьан шолгӀа дахар хӀаллакьхилар ду. Дакъазвалар ду, гуттаренна даиманна. Цундела пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, даиман диънарг, царна вайн тӀаьхьадаза дезаш дерг иза тавхьид ду. ИбрахӀим пайхамара аьлларг хьадалдо хӀокху шен дега сурат Марьям чохь, Ӏалайхимуссалам: «يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا», боху цо. ХӀай шен да, боху ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дега. Шегахь Ӏилма ду хьоьгахь доцуш долу. Шена Дала Ӏилма делла, хьуна ца делла долу. ХӀун ду иза? Пайхамаралла ду, ша цхьаъ вар довзар ду. «فاتبعني أهدك صراطا سويا». Хьо шена тӀаьхьахӀоттинехь, ша нийса некъ гойтур бара хьуна. ХӀун нийса некъ бу иза? АллахӀ цхьаъ вар, тавхьид. Нагахь санна муьлхха хӀума цу кепара тӀехь хӀун гойту аьлча, тавхьидан тӀедоьзна, тавхьидаца доьхкуш, тавхьидаца дустуш хила дезаш ду. Цундела вай хьалха ма-аллара, нагахь санна хьо цхьа хӀума, дика хӀума дан гӀерташ валахь, ахь деш долу дика хӀуманна тӀе воьда тавхьидаца а, тавхьидан тӀе а воьда тавхьидаца а. ШарӀ дӀахӀоттар хӀун ду? Иза тавхьид дӀахӀоттар ду. ТӀаккха цу тӀе муха воьду хьо? Тавхьидаца а воьду. Аьлча ахь цхьаъ вина волу Дела, АллахӀ, Цо бохучу кепара воьду хьо цунна тӀе. Нехан цхьаболчеран кхетамаш хуьлу, догахь со дика дан гӀерта, амма и дика аса цхьацца хӀара хьарам хӀуманаш деш тӀегӀур ву со. Цундела мегар ду, цундела иштта вара. Иза мегар дац. Дала бохучу кепара бен, Дала бохуш дерг дан мегар дац. Аьлча Дала цхьа хӀума де бахахь, цунна тӀебоьдуш болу некъ а Дала бохучу кепара бен хьан хила йиш йолуш бац. ХӀунда аьлча и некъ а Цо хьуна гойту, ахь и муха дан дезара а билгалдоккхуш. Цу кепара иза и АллахӀ цхьаъ вовзара, АллахӀ цхьаъ вуй хаар и довзара, иза уггар коьрта хӀума ду. И коьрта хӀума дӀакхайкхо виънера иштта ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиболу пайхамар санна. «وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون». Иштта цуьнгахь Ӏилма а ма дара, ша цунна Ӏамийна долу, делахь дукхахболчу нахана хаам ца хаьа и, боху АллахӀ Дала Якъуб-пайхамарх лаьцна, Ӏалайхиссалам. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ Дала уггар коьрта Ӏилма ло. И Ӏилма хӀун ду аьлча, АллахӀ ша цхьаъ вуй хаар. Нагахь санна хьо кхеташ валахь, ахь тӀелоцуш делахь, хьуна девзаш делахь, АллахӀ цхьаъ вар, хьуна кхин хӀумма а оьшуш дац. ХӀунда аьлча АллахӀ цхьаъ вар, иза Ӏилма ду, АллахӀ цхьаъ вар, иза бахам бу, АллахӀ цхьаъ вар, иза декъала хилар ду. Ткъа ца вар, иза къела ю. Цундела АллахӀ Дала элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ووجدك عائلا فأغنى». Шена хьо карийра къе, ткъа ша хьо ваха хаийра. Стенца ваха хаийна цо? ГӀаланаш яра цуьнан, даьхнеш дара цуьнан. Ваха хаийра АллахӀ Дала иза Ӏилманца. Уггар хьалха вуьззина ша цхьаъ вуй хаарца, кхидӀа долу Ӏибадаташ цунна довзийтарца. «وعلمك ما لم تكن تعلم». Хьуна Ӏамийра, хьуна хьалха ца хууш хилларг. Цундела нагахь санна хьоьгахь Ӏилма далахь, АллахӀ цхьаъ вар довзуш, хьо вехаш ву. Хьол вехаш цхьа а вац хьо саннарг бен. Цундела боху АллахӀ Дала: «ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون». Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен берашка аьлларг: «Ша ца элира шуьга, шена АллахӀера хаьа шуна ца хууш дерг», аьлла. Аьлча, АллахӀегара шена вахьйу юуш, АллахӀа шега билгалонаш йохкуьйтуш, ша пайхамар хиларх терра вара иза. Цундела цунна хаьара Делегара цхьа, цо шена хоуьйтуш долу хиндерг, лелан дерг, лелаш дерг а. «أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون», боху Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта шен къоме а. Ша шен Делера шуна цу Делегара дуссуш долу аяташ, билгалонаш дӀаюьйцу. Иштта ша шуна хьехар до. ХӀун билгалонаш яра уьш? ХӀора билгало иза яра АллахӀ цхьаъ хилар гучудоккхуш, гойтуш. ХӀора билгало яра АллахӀан Ӏибадат дан дезаш хилар гучудоккхуш, гойтуш, билгалдоккхуш. Иштта и билгалонаш яра АллахӀаца накъостало мегарг ца хилар гойтуш а. «وأعلم من الله ما لا تعلمون», элира цо юха. Шена АллахӀера хаьа шуна ца хуург аьлла. Аьлча цу пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам, хаьара. Уггар лакхара Ӏилма пайхамаршкахь дара, Ӏалайхимуссалату вассалам. Цу кепара уггар лакхара ийман а цаьргахь дара. Уггар лакхара ийман дерг а, иза уггар лакхара Ӏилма долуш хуьлу. Дала кхечанхьа ма-аллара, уггар шех чӀогӀа кхоьруш берш муьлш бу? Ал-Ӏуламаъ, Ӏеламнах. Аьлча Ӏеламнах бохург доцу цхьа дуккха а дешна жайнаш дагахь хууш дац. Ӏеламнах уьш ша, вовза ма-везара АллахӀ вевзина царна, дан ма-дезара цунна Ӏибадат до цара, ва ма-везара и цхьаъ во цара. И ву Ӏелам. Ткъа вуьштам дуккха а Ӏилманаш долуш, дуккха а говзанчаш а болуш, делахь хьан жоьжахати чу гӀур болуш дуккха а нах бу, цкъа а цу чуьра ара а бевлла боцуш. Иблисегахь ду Ӏилма, амма иза Ӏилмо цунна бала пайда бу хир буй? Бац, хӀунда аьлча цу Ӏилмо бохург дан дезаш хилар. Цо тӀаккха хӀун гойту? АллахӀ цхьаъ вуй хаьара иза коьрта ду, амма и тоьуш дац, ахь иза маттаца къаро ца яхь, хьайн дегӀаца Ӏамал ца яхь. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Иштта пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, и ша дерриге вайна схьадовзийтира, схьадийцира, схьахьийхира. КхидӀа хьан боху АллахӀ Дала: «وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم». Хьажал, АллахӀ Дала ша къинхетаме хиларх терра, шена вай дукха а деза дера, галдевлча вай нисдан вайн пайхамарш бахкийтина. Шена лиъча, цхьа а пайхамар ца ваийтуш, вай галдевллачехь Ӏадда а дитина, вай галдевллачехь Ӏадда а дитина, ширкехь, керстаналлехь Ӏадда а дитина, даллалц собар дина, я даллалц собар ца деш, эццахь хӀаллакдина, жоьжахати чу кхийсчхьана, волуш вара АллахӀ, цуьнгара барт хатта цхьа а вацара. Амма хӀетте а АллахӀ Дала шен къинхетамаца пайхамарш бахкийтина. Пайхамарш бахкийтина АллахӀ Дала хӀора къоманна, хӀора умматна царах, церан мотт буьйцуш, царах кхета а кхеташ, уьш шех кхеташ, царна вевзаш волуш. Иза АллахӀан боккха къинхетам бу, делахь нахана и ца хаарх а. Иштта АллахӀ Дала уггар веза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ваийтина вайна. Вай гуттар а лакхара сий дина. Цу кепара уггар хьалха ялсамане гӀон дерг вай уммат ду. ТӀаккха хьуна тӀехь дерг хӀун ду? Хьуна тӀехь дерг доккха хӀума дац. АллахӀ Дела ахь цхьаъ во, Цуьнан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь бакъ во, хьо ялсамане воьду. Хьо ялсамане воьду массо а умматал хьалха, кхидӀа долу умматаш хьол хьалха кхоьллина доллушехь а. Цо хӀун гойту? АллахӀ цхьаъ вар и коьрта хилар. Цундела эхарт дийнахь стаг схьавалор ву керста. Цуьнга эр ду Дала: «Хьайгахь дашо лам хилча, и дашо лам схьалур барий ахьа, хьо хӀинца жоьжахатин Ӏазабах кӀелхьарваккха?» «Лур бара», — эр ду цо. ТӀаккха Дала цуьнга эр ду: «Ша хьоьгара кхин кӀеззигниг ма даьххира. Ша цхьаъ вар, тавхьидехь хьо хилар, шеца накъост ца вар, ширк ахь ца дар. Амма ахьа дуьхьало йира, хьо реза ца хилира, ахь тӀе ца лецира. فأبيت إلا أن أشركت بي. Ахьа хьо дуьхьал велира, шеца ширк деш бен. Шеца ширк дар тӀехь Ӏалашо хилира. Цундела жоьжахати чу вига», — эр ду. Аьлча АллахӀ Далла вайгара цхьа а хӀума ца оьшу. Вайгара цхьа а хӀума оьшуш вац АллахӀ Дела. Амма вайна ду цуьнгара оьшуш ша дерриге а. АллахӀ Дала шен къинхетамаца куьцехь, кепехь, кхоьллина вай. Иштта АллахӀ Дала шен къинхетамаца ша вай кхолларх вай дӀа а ца тосуш, вай терго а еш, дийнахь, буса луш рицкъ до вайна, доьзал ло вайна, тӀедоха ло вайна, даа мала ло вайна. Гуттар а коьртаниг АллахӀ Дала Ӏилма ду вайна луш. И вай схьаэцчхьана, вай цуьнах дола дичхьана, и Ӏамийчхьана, цо бохург дичхьана. И уггар коьрта долу Ӏилма, иза и АллахӀ Дела цхьаъ вар, цуьнца накъост ца вар. Муьлхха хӀума жимма а шеко йолуш далахь а, АллахӀца накъост хила там болуш долу, я АллахӀца керстаналла хила там болуш долу муьлхха хӀума, цуьнах дӀахеда хьо, цуьнах гена волу хьо, цунна улле а ца воьду хьо. Догахь цхьа гӀо хила там бу аьлча, гӀур ма вацара хьо, ларлур вара хьо, эцу кепара ларвала веза хьо ширкаллах а. Цхьаболчара иза керстаналла ду я керстаналла дац бохуш долу хӀума а, керстаналла дацара иза-м, хьенехо ма гийна, олий воьду, и хӀума до цо. Амма цунна хаа деза, ткъа и хилахь керстаналла хӀун дан воллу хьо? Ткъа и хьуна и мегаш ду аьлла волу Ӏеламстаг галла а ваьлла, ахь дина керстаналла хилахь хӀун дан воллу хьо? Эцу Ӏеламстаго кӀелхьарваккхур вуй хьо? Вац дера. Цундела и шеко долу хӀума Ӏаддита. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «الحلال بين والحرام بين وبينهما المشتبهات، فمن وقع في المشتبهات وقع في الحرام». Хьанал дерг билгалдаьккхина ду, хьарам дерг билгалдаьккхина ду, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Царна юкъахь ду шеко йолуш долу хӀуманаш. Ткъа мел валахь шекон чу ваьжнарг, стен чу ваьжна? Хьарамчу хӀуман чу ваьжна. Цу кепара, масала, цхьа хаттар далахь, цхьа хьал ду, и хьакъ тоьхна ю, яц аьлла, алар. И цхьа хӀума ду. Иштта-м хьо хьакъ хиъчий хир вац керста. И хьанал ю ахь ца аьлчхьана. Амма керстаналла ахь дича, хуьлу хьо керста. Амма цхьаболчара и мегаш ду, вукхара и мегаш дац олу, масала. И хьайна лаарна, хьенехо мегаш ду бах аьлла, цунна тӀе а тевжина, ахь и хӀума дой, ткъа и мегаш ца хуьлий аьлча, керстаналла хуьлий, хьуна тӀедугӀуш дерг хӀун ду? Хьуна нагахь санна и цхьа Ӏеламстаг бехке а хилла, и гӀуллакх соцуш ду моьттуш валахь, и бакъ дац хьуна. Иза цунна тӀехь ду хьуна, и дина волу хьуна тӀехь ду хьуна иза. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара кхечанхьа: «Аша шайн Ӏеламнах лоцула делой», аьлла цо. Ца лоцура шаьш, аьлла цара. Ткъа Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Цара хьанал динарг хьанал дора аша?» «Дора», аьлла. «Цара хьарам динарг хьарам дора аша?» аьлла. «Дора», аьлла. «Иза Дела лацар ду», аьлла. Цундела шеко йолуш долу хӀума а, и ширк хила там бар аьлла долу. Шеко йолуш долу хӀума а, и керстаналла хила там бар аьлла долу. И хӀума Ӏаддитийла ахь. ХӀунда аьлча пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, бахкийтина бу АллахӀ Дала цу ширках а, цу керстаналлах а хьоьга ларло аьлла, хьо ларвеш, хьуна хьехам беш, хьан дола деш, хьоьх къахеташ. И хӀума чӀогӀа лардан дезаш ду. والله أعلم. АллахӀ Дала бусалба долчу бен далар ма лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.